morning teenager yake nde akuti ku USA ku zoo wina Philadelphia Zoo kwabadwa ana a Galapagos turtles kapena titi akamba ete abadwa kwa gogo uyu dzina lake mami. Gogo uyu ndi Galapagos turtle. Akamba onena kuti akamba akuluakulu pa dziko lonse lapansi, koma ndo akamba onena kuti miyoyo yawo ili pa chiopsezo chifukwa chonoti anatsalapo ochepa. Ngati kuti auti ku USA ko ma Galapagos turtle alipo 44 okha. Ambiri anatha ifa choti anthu ena ati akadya kalekalero amapanga hunt madya, ena akuti basi kumango apha pa zifukwa zawo mpakana anatsalapo ochepa kwambiri. Nde kuli ma program ofuna kuthandiza kuti ma Galapagos turtle atsalawo aswane. Nde akuti ma Galapagos turtle ndi akuluakulu ati amafika 1.8 meters kukula kwake, komanso weight yake amatha kufika 265 kilograms. Nde ndionera kuti ndi chinthu chachikulu ndithu eti. Akuti mamiyo anafika ku zoo kumeneko kumchaka cha 1932 ndikalekaletu dzaka 90 plus zapitazo. Nde sakudziwa kuti dzaka zake zenizeni ndi chani, kolumene ankafika musa ankadziwa kunena kuti mamiyo ali nzaka zingati, koma akhulupirira kuti zaka zake zinadusa 100. Nde akunyadira kunena kuti samayembekezera kuti mami akhoza kube kuswa, koma watani waswa. Mdala amene waswa nayenso ali ndi zaka zodusa 100. Sadziwika zaka zake bwinobwino, fanawo nayenso anabweranso kalekale kunena kuti 1932 mpaka panopo akukhala ndithu mpaka kumadani kumaswa. Nde kuswa kwake auti anali ndi mazira, anayikira mazira 16. Nde auti amagawa chifukwa chonena kuti adziwe kunena kuti ana oswedwa au obadwa awo akhala akazi kapena amuna zimatengera ndi nyengo kapena titi temperature kuti kwatentha bwanji, mazira awo alipotentha bwanji. Nde akakhala kuti temperature ndi below 82 degrees Celsius mazira aja amaswa makhala ana amuna. Pamene akakhala oposa 82 degrees Celsius mazira aja amaswa makhala ana akazi. Nde anagawa pa 16 pacha hafu anakayika mu incubator yotentha kuposa 82 degrees Celsius, pamene enawa anayika kozizira hafu inayi kunena kuti afuna hafu ikhale amuna hafu ikhale akazi, komanso andi akazi okhaja chifukwa kuti mazira anayikiridwa mu November 2024 pamene amuna aja sanatani, amuna aja sanaswe. Akuti sizachilendo kuti mami waswa pa zaka zimenezozo, akuti akamba amatha kumaswabe mu kalamba. Ndipo Galapagos turtle yomwe imadziwika kuti inafa itakalamba kwambiri inali ndi zaka 171. Ndawa ngati ali cha ma 110 ali ndi nthawi ndithu yolera ana awo. Imeneyo nditi mangofuna kuchita share ya mami kuti gogo mami waswa ana zikomo kwambiri.